Uroe nyoe cukôp yo teuh keu maté. Yo keu maté pakon teuingat teuh dosa, gohlom amphon, ibadat le tatinggai. Keu nyan, Teutatanyong bak ureuëng, "Droeneuh kiban keuadaan seulama udeb lam donya, droe peumulai manyak, peususah, peususah. Hantom teunang, kôb jai masalah, na saja masalah. Jameun gohlom kumeukawen, kupike barô seunang, lheueh muphom dara barô. Ya, iya inong pih meunan sang barô bahagia, meunyoe ka na linto, watée ka lheueh na pasangan, ka peugah meudeurita." Teulah ku meukawen ngon jih. Watée nyan ya agam ka deuh peurumoh gob leubeh gét, nyang inong ka deuh lakoe gob leubeh gét, lakoe gét nyan meunyeusai. Ka susah lom. Bak reuncana jameun geumita seunang ngon na lakoe dudoe, lakoe nyan sabab susah. Jameun geumita seunang watée na peurumoh, nyan keuh peurumoh nyan tukang peususah. Tahu-tahu goe geujai seurapa geutabé-tabé. Keu jih na saja masalah. Boh watée lagée nyan kiban teuma meunyoe susah na sabé-sabé neumaté keudeh, lôn maté pih hana lôn tijeuet. Udeb susah, maté hana tijeuet. Maka leupah stress deh. Ya kan?